Et salut tout le monde, c'est Magic Redstone. Alors, on continue notre survie de la dernière fois, qui s'était terminée avec les pillards là-bas. Et du coup, on va en faire une. Enfin, on va la continuer. Et c'est parti. Je m'affume. Quoi? Hein? Hein? C'est quoi ça? Alors, ce que on va faire, on va peut-être couper du bois. Attendez. On va peut-être dormir. L'escalade de poursuite. Non, ça va. Mais quand même, c'est quoi ces blocs? Mais c'est de la fausse. C'est du faux R. C'est du faux. Alors, comme prévu, on va commencer à battre le dragon, mais... Enfin, on va essayer de se dépêcher, parce que... J'ai combien de fer? 3, il m'en faut 4. Il faut un briquet pour aller dans le désert. Il y a des tortues. Hein? Je crois que quelque chose bougeait pas. Ah, c'est des boutons. Il y en a 3. Ça. Forcément, c'est des pierres en pierre, mais meilleur. On va faire. Non, pas maintenant avec la pioche. Mon inventaire est plein. J'ai plus besoin de l'aide. Alors, je sais pas. Bon, mais il va falloir aller dans une grotte. C'est pour ça qu'il faudra manger un petit peu. Alors, voyons. C'est pas ça que je veux. Voilà. Mon inventaire est malheureusement plein. Je dis malheureusement parce que bah j'ai plus de place pour stocker des trucs.
puis là, je tombe sur un portail du désert déjà fait. Alors, qu'est-ce que j'ai de trop? Le cuivre. Le cuivre, bah non, lingot de cuivre peut-être. Gravier, on s'en fiche. Et puis là, c'est là où je dois avoir du gravier pour faire je sais pas. Quoi? Attends. Là, je comprends pas. Bon, alors on n'a pas besoin de... Si, au cas où on a un arc. Pomme de terre pour notre nourriture. Planche de chaise. Ah, j'ai été allé dans un village. Non, pas de laine. Voilà. Je vais les faire griller. Alors, est-ce que j'ai de la viande de cochon? Non. Dans ce cas, je jette. La poudre à canon, ça peut être cool. Alors, je jette. Un loup, ça serait quand même utile. Du charbon pour faire griller ma nourriture. Des planches de chaise. Qu'est-ce que je jette? Dans tous les graines, je ne ferai pas des plantations. Attends, je me suis bien pris une pioche. En fer. Non, je me suis pas pris de pioche en fer. En fait, si jamais je trouve un réseau de lave, bah je me fais le portail du désert. Ah, je me rappelle quand j'étais là, j'étais en train de dire, là-bas on va trouver un milliard de fer. Non. Alors, j'y vais. J'ai l'impression qu'il y avait plus d'arbres. Non mais je veux juste avoir un peu de nourriture. Attention. Donc forcément j'ai pas pris le poisson. Alors je jette le cuivre. Mais c'est ça fonctionne. Bon, je vais pas non plus le tuer juste pour 2 poissons. On va chercher du charbon. Alors là-bas, je me souviens que j'avais fait que j'avais cherché du fer, sauf que j'avais pas trouvé. Et là, je me souviens qu'il y avait du charbon, sauf que je ne l'ai pas. Mais si j'avais joué une grotte, je la prends quoi. Alors, il faut déjà que je prends... Attendez, pourquoi je ferais pas un feu de camp? Je peux en faire un, non? J'ai du charbon. Bon, attends. C'est ici le volcan, non? Non. Non. Je vais aller dans recherche. Feu de camp. Feu de camp des âmes. Feu de camp. Ah, j'ai pas de... Attends. Tronc.
j'ai pas compris ce que c'est. Mais je crois que je sais ce que c'est. Alors... Je m'étais dit de faire un feu de camp pour au cas où j'ai plus de charbon. Attends. Ok, du coup c'est ça. Je vais jeter... Bon, un os. Il y a des abeilles? Non, parce qu'en ce moment c'est l'été et qu'il y a des guêpes et qu'on n'aime pas ça. Je prends encore un. 2, 3. Comme ça, je peux faire 2 feux de camp. Bien sûr, en prenant mon établi. Ah oui, un à cause des bâtons. Et comment c'est Javert? Salut mon petit noyer, alors ça va? Alors est-ce que tu as un trident? Attends. Oh! Il est méchant. Attends, c'est la nuit. Pourquoi? Mais t'es nul mon gars. Et il pleut, c'est la nuit. Bon, forcément, je vais arrêter la pluie. Ça peut rien faire. Attends, je crois que j'ai vu quelque chose. Par là. Ah non, je pensais que c'était une maison. Donc, nous allons aller dans la montagne. En se faisant 2 paires de bâtons. Comme ça, je peux faire 2 feux de camp. Étant donné que j'ai de la nourriture et des torches. Et ben... Voilà quoi, c'est... Je vais le remplacer par ma hache. Elle servira à rien. Ouais, je me dépêche. Ah, je monte. Ouais, très cool. Attends, je sais pas si je monte. Attends, non, il est pas dans l'eau. Il y a une grotte. Bah, super. Attends, je vais peut-être rapprocher mon épée. Ils vont me sauter dessus. Je suis sûre qu'ils vont me sauter dessus. Je suis sûre que ces squelettes-là vont me sauter dessus. Je vais rien comprendre. Tapis, bon. Alors on va aller dans la montagne et trouver du fer. Ouais, c'est trop cool. Bonjour là, le mouton. On va aller dans la grotte qui est là-bas. Ouais. Et sauf qu'il y aura 120 milliards de choses. Et je vais mourir. Elle fait trop peur cette grotte. En plus j'ai... Ah bah c'est une grotte pour monter.
Oups, j'ai mis vers le haut. J'ai mis vers le haut, j'ai fait n'importe quoi, ouais. On a compris. Non, j'ai dit là. Youhou. Allez hop, on monte, yeah, c'est tout. Là, c'était là où j'avais trouvé la sorcière. Elle m'a même pas donné une chose. Attends, c'est du fer? C'est du fer à pleine vue. Ah, bah j'en ai me. Ouais, 3 de fer. Sauf que ma pioche va se casser. Sauf que le fer c'est plus important que le cuivre. La terre. Et le fer c'est plus important que la terre. Youhou. Oh, j'allais tomber. Mais heureusement qu'un seau n'a pas de durabilité. Ah. Youhou. Même si l'eau est pourrie, je la prends. Il faut noter tout là-haut. Sans oublier que je dois prendre du diamant pour avoir de l'obsidienne. Sauf si je le fais à main nue. Non mais là, laissez-moi monter par la terre. Et puis là, je monte par l'eau. Voilà. Super, maintenant faut que je mette un seau d'eau là. Et si jamais vous faites ça dans la vraie vie, vous êtes mort. Qu'est-ce qu'il fait ce mouton? Mais là, j'ai eu beaucoup trop de chance d'avoir eu le fer là. Qu'est-ce qu'on fait d'ami ici? Ah, voici la mine où j'avais très très peur. Et que le mouton belle, tellement elle est... Bon, alors moi je vais. Youhou! Boum. Alors du coup là j'y vais. Et bientôt je vais me faire tuer par les monstres. Sauf s'il y a de la lumière. Et là je suis un zombie. Oh non, et je vais prendre toute son armure. Ouais. Et vous les zombies. Je suis là. Youhou. Je suis là. Youhou. Ah mais vous me voyez là. Je vous vois, faites. Faites pas comme si je n'étais pas là. Et oui, j'ai bien réussi. Et comme ça, je vais vous tuer à l'épée.
Il y a 120 milliards de zombies. Non mais là j'avoue, là, je sais pas ce que je fais. Il y a un bébé zombie. Il y a un zombie. Le pire c'est s'il y avait des squelettes. Ok, non, vous les zombies là. Vous devez pas avoir peur de la lumière. Bon, je vais boucher l'eau parce que sinon c'est trop facile. Ah mais lui il est très haut. Je vais prendre de la pierre. Ouais, la pierre j'en ai 40, ça va. Oups! Ah non, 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 surtout pas ça, surtout pas ça. Ah non, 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 non. Ah mais là aussi il y a de l'eau. Il ne va plus y avoir d'eau, vous êtes libérés. Les zombies sont délivrés. Ah. Salut les zombies. Alors, vu qu'il y en a 1 milliard 299 millions 281. Il y en a 3 qui va bien. Il faut que j'aille là où il y a le jour. Vite, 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 vite. Là, il y a le jour. Oh non, c'est vrai. Oh non, c'est pas vrai. Ah. Pourquoi vous? Ok, super, super, super. Je dors, je dors. Dodo. Dodo. Très bien, les zombies, vous inquiétez plus. Je ne veux plus de vous. Je veux même pas de squelette. Le pire, c'est un squelette. Attends, mais là, il n'y a même pas de zombies. Ah non. Il me voit. Il a une grosse squelette. Il ne me rate jamais. Quand je pense, moi aussi j'ai des flèches. Alors.
fait, maintenant, c'est pas la foire au squelette, je préfère lui. Ok. Ne pas louper son coup. Oh oh. Ah! Bon, le zombie est nul. Quoi, il a un coquelicot? Mais comment ça se fait qu'il crame pas au jour? Il est bébé zombie. Il est bébé zombie. En gros, le bébé zombie, si jamais il était plus grand, et ben ça allait. Le squelette. Ouais, ça. Ah. Ah, non, oh mon dieu, ça c'est pas vrai. Oh non, c'est le pire truc qui peut arriver. Vite. Ah ah ah. Mon casque. Ah non, c'est pas vrai. Oui, je suis mort. Faut que j'éclaire les emplacements. Mais comment éclairer s'il y a tout le monde qui vient me tuer? Et là, est-ce qu'il y a quelqu'un à part ça? Ah! J'y vais? Je me fais tuer ou pas? Et puis là, il y a l'Enderman qui était là, qui me saute dessus. La foire en monstre, je me déclare. Terminé! À part les poulets bizarres qui font je sais pas quoi là. Avec le bruit qui m'a fait tellement peur. Y a pas un peu de fer là? Je suis sûre qu'il y a du fer quand même. Si jamais il n'y a pas de fer, je suis déprimée là. Non mais là, si jamais il n'y a pas de fer dans cette grotte, je comprends pas ce que c'est. C'est trop nul! Je me suis cassé la tête à voir ça pour avoir un bout de fer s'il y en avait un. Il n'y en a pas. Bravo! Alors, bon, ce qu'on va faire, c'est de reprendre toutes les torches et d'arrêter la vidéo. Tac. J'aurais aimé faire un... Pourquoi j'ai pas fait tout le camp? C'était bien l'idée du feu de camp, comme ça je pouvais faire griller ma nourriture. Alors ce qu'on va faire, c'est poser ma nourriture et puis arrêter la vidéo. Alors je reprends toutes les torches.
Et puis là, il y a un squelette qui me tue. Mais un zombie tenait un coquelicot, c'est trop bizarre. Bon, alors, ce qu'on fait, c'est qu'on va faire les 2 feux de camp. Grâce à la table de fabrication, numéro je sais pas combien. Numéro 2. Je monte pas parce qu'il y aura des grottes que je verrai pas. Et il y aura les monstres qui vont me tuer. Au moins là j'ai fait un très beau atterrissage par rapport à la dernière fois où j'étais carrément mort. Tiens, on va boucher ce trou. Et on va faire 2 feux de camp. Alors, 1. Attends, je crois pas qu'on peut faire griller le fer. On va déjà faire griller nos porcs. Voilà. Il y a un plus gros feu, je crois. Alors, on met un autre. On va le mettre ici. Quoi? Déjà? Ah mais c'est que ça cuit vite. Oh, ça m'a fait peur. Donc les pommes de terre. Ah mais non, c'est carrément ça. Alors qu'est-ce qu'il reste à cuire? Le poulet. Non, non, il s'est brûlé. Bon, tant pis, c'est pas grave. Il me reste encore des choses à griller. La pomme de terre, c'est bon. Le saumon. Alors, est-ce que là, il y a des choses encore à cuire? Non. Allez, donnez-moi ça. Et voilà. Tac. Et maintenant, on a plein de nourriture cuite. Et en plus, ça cuit ultra vite. Bon, ben, ça va être la fin de la vidéo parce qu'il y a un squelette et un creeper. J'espère que vous l'aurez apprécié.
3 lingots de fer brut en plus et que bah on sait comment on met à manger sur des feux de camp. Par rapport au feu qui prendrait je sais pas combien de temps et on devrait utiliser le charbon. Quant à ça, je crois que quand on le mine, ça nous donne du charbon. Et du coup, c'est pas mal si vous faites du charbon. Du coup, si jamais vous avez un peu de charbon et des bâtons de bois, faites ça. Ça cuit vite. Peut-être un peu moins vite que le four, mais voilà. Bye bye. Du coup, ça va être la fin de la vidéo. Bye bye.